Mawa bwino kwa inu nonse ndikulandireni ku program yathu ya lero ya Kulinji kuchokera kuno ku Bingwa Mtarika International Convention Center BICC mu mzinda wa Lilongwe. Program hii ikufikani live kuchokera kuno kumene tikhale tupatsiranisoni program imeneyi masiku onse amene timakupatsirani program ya Kulinji lero lachiwiri komanso lachitatu. Ine ndi Leya Malikano. Monga mwa nthawi zonse program imeneyi timakhala tikuunikira mozama nkhani zikulu zimene zikuchitika mu dziko lathu lino la Malawi. Nde tili kuno chifukwa chokuti ndi kumene atsogoleri amene aonesa chidwi chozayima nawo pa chisankho chimene chikubwera cha pa 16 September akupereka ndithu zikalata zawo ku bungwe lija la Malawi Electoral Commission MEC. Nde lero tufuna tiunikire kuti kodi ulendo umenewu kuyambira sabata yatha lachinayi pamene atsogoleri amenewa anabwera kumazapereka zikalata zawozi wakhala uli wotani, kodi makamaka atsogoleri amene azapikitsane nawowa makwalite zawo ndi wotani, nanga anthu amene asankha kukhala achiwiri awo amene azayime nawo pa chisankho chimenechi ndi wotani, anthu alandira bwanji kunjako zisankho zimene atsogoleri amenewa achita. Izi ndi zina zimene tikhale tukambirana mu program yathu ya lero. Monga mwa nthawi zonse timakhala ndi anthu amene amakhala akuunikira nkhani imene tikambirana pa tsiku limeneyo. Nde lero sindili ndekha, ndili ndi Wayana Chunga amene ndi mkulu wa wailesi ya Times. Takulandirani. Komanso tili ndi Dr. George Shaima katswiri pa nkhani za ndale. Takulandirani program yathu ya lero. Nde program imeneyi mukutimvera live pa wailesi ya Times komanso amene mukutitsatira bwino lino pa Times 360 Malawi. Monga mwa nthawi zonse timakupatsani mwayi kuti mupereke ndithu ndemanga zanu, ndipo ndemanga zanuzo tithanso ndithu kuziwerenga mu program imeneyi. Komanso tikhale ndi maripota athu kuchokera madera osiyanasiyana amene atenge nawo mbali pa nkhani imene tikukamba tsiku la lero. Poyamba program yathu, Wayana Chunga, tiyambe ndi makandidate amene apereka zikalata zawo. Koma lero ndimafuna tikhazikike kuyambira lachinayi ndi lachisanu, makandidate 5 oyambirira chifukwa mawa tikhalenso tikuunikira makandidate ena. Makandidate 5 amene apereka zikalata zawo lachinayi ndi lachisanu, mukuwaona bwanji? Kunena zoona anthu ali maganizo osiyanasiyana pa zimene zakhala zikuchitika kuno ku BICC, koma ndingonena mwansangasanga kuti siku lachinali imene ali pa 24 July tinaona a Joyce Banda a People's Party akubwera kuzapereka nomination paper yawo komanso ndi running mate wawo. Tinaonanso Adio Chilungo, kenaka tinazaona masana a Daniel Dube, ndipo la chisanu tinaona Arthur Peter Mutharika a Democratic Progressive Party komanso Millward Tobias amenewa ndi independent. Pamayenera kuti pakhalenso a Frank Mwenefumbo a National Development Party, koma iwo ananena kuti ayi sapereka makalata awo and instead alunjika kumgwirizano wa DPP ndi Afford. Koma kale asintha ndithu thabwa pano akuti yayi aganiza zonena kuti azangoyima okha azapereka mapepala. So the latest zonena kuti Mwenefumbo sopano azapereka. So anthu ake kwambiri ndi amenewa Thursday and Friday, and ndikati ndikuuzeni zimene zinachitika. A Joyce Banda patabwera ndi akhumbo kachale pamene amafika kuno kunali anthu ochuluka ndithu. Koma one thing that I can say is pamene amabwera sikuti panali chodabwisa kwenikweni yayi. Because akhumbo kachale mana asankha kukhala running mate anagwirapo nawo ntchito limodzi ngati a vice president. Iwo akhalapo nawonso limodzi mchipani chija cha PP. So panalibe sikuti panali chodabwisa kwenikweni. It was almost like a reunion. Chimene chinachitika mu 2014 nkoleno kuti pamene amayi anali mboma ngati president pamene amazayima pa chisankho cha 2014 running mate anazatenga agwengwe sanatenge iwowa akachali mwina sidawa kumudwisa, and later on he went on to form his own party. Koma it wasn't very surprising. So anthu a PP amaoneka kuti anali osangalala, and it was nothing out of the ordinary because anagwirapo ntchito ndi anthu awiri amenewa. Mwina ndiyambe motero, and then after that naona kuti
siku lomwero kunabwera ali mchilungo amene anali independent candidate. Iwowa anabwera ndithu without much pomp, tizinena zona, without much pomp anabwera ndithu azimayi ambiri anawakutira, anabwera nawo atavala timati mahijabu hijabu ndiye anthu ambiri anali achipembedzo cha Chisilamu amene anabwera nawo. Koma it is not also surprising because iwowa achilungo skulu yawo first degree as well as masters anapangira ku Malaysia, ndipo maskulu ake mukati mwachite follow up maoneka kuti achisilamu ndithu. So it was not too surprising kuti azimayiwo ambiri achisilamu anabwera. Even running mate wawo wachisilamunso, although titacheza naye amaoneka kuti not very conversant with the role, kangana kwatenga last minute kuti bwerani ndithu muzalithandize. So that's what I can say, and then mwina tiyambeka siku limene linali lachinayi, and then mapeto ake nali a Daniel Due, a nationalist patriotic front, awanda Due aja makhala kunja ku America nawonso anazapereka, not with much pomp either. Amene wande anakanidwa kuti ayi panali zina ndi zina ndithu zimene sanakwaniritse molingana ndi malamulo ameki. Zona ndithu, ndipo iwowa salipo okha, enanso taona dzulo akukanidwa. Amene wandi Reverend Frederick Shadrack Kalia nawonso akanidwa dzulo, koma ali ndi mwayi wokonza zina ndi zina and make sure kuti atha apereke mapepala awa before pa 30 4 p.m. pa 30 July. Ndisanabwere kwa Dr. Chaima Wayana, ndimafuna ungotimaliziraso ka introduction mwakayamba bwino mutimalizire Friday kuti tikamapita kwa Chaima angoyamba nokutiuza kuti kodi makandidate amene wawa akuwaona bwanji kumbali ya reputation yawo, policy track record, komanso public trust ndi zina zotero. Chabwino ku Friday nali ndi Arthur Peter Mutharika amene a DPP, ndipo iwowa mwina tikhalapo pang'ono chifukwa chonena kuti ndi chipani chachikulu cha chimene chikusogolera opposition mdziko lino, komanso Mutharikawa anakhalapo ndithu mtsogoleri wa dziko lino, so there was a lot of attention pamene iwo amabwera. Kunena zoona izinali zovuta kuti vile makamera athu ajambule bwinobwino pamene amabwera pamalowa, anakutilidwa ndi asilikali komanso anthu ena achitetezo ochuluka. One wonders kunena kuti kodi nkhani inali yachitetezo kuti amaopa kuti nakatha wapanga chipongwe, kapena kuti samafuna kuona status kuti bwanawo kapena kuti Mutharika akuoneka bwanji ndipo akutha kuyenda bwanji. Monga tidziwira kuti masiku apitawo anali ku chipatala, zinamveka kuti anali ku chipatala ku South Africa, so panali mphekesera ndithu zambiri, so panali zokamba zambiri, koma iwowa pamene amalowa panebe anatha kuona kuti kodi running mate ndi ndani. Tinazaonapo nkhope ya mayi Rosa Mbirizi pena pake mpaka tinayamba kuulusa ine ndi Wanda tinazakambirana fuka nthawi imeneyo tinali pa TV ndipo wireless timakamba ndithu akhanga ndi mayi Rosa Mbirizi, kenaka uzaona kuti ayi ndi mayi Jane Answer SC, Dr. Jane Answer amene awatenga kukhala running mate awo. Panali manong'onong'o ambiri, ndipo matha kuona ulonga khale nkhope za asogoleri achipani kuti zambiri sizinakondwere ayi. Ena ndithu sitingawatchule mayina pano, koma anatiuza ine ndi Wanda ambiriwo tacheza nawo atiuza kuseliku kuti they are not happy, koma atabwera pakanema onsewo amaoneka kuti amakamba zonena kuti ngosangalala, ndipo ndi ndale zimakhala motero. Was it a surprise? Yes, it was a surprise to some extent, kwa panali mayina atatu amene amatchulidwa prior to the day. Panatchulidwa dzina la Bright Msaka, zina la Rosa Mbirizi, pananso dzina la amene wa Jane Answer, so it wasn't completely out of the blues. Ndi Alfred Gangata, yes, imachulidwaso, koma masiku omalizawo it was just these three names. Zina la Gangata silimamveka. So ndikuwuzani kunena kuti panali ma reactions osiyanasiyana, koma ambiri zimaoneka ngati kuti people were not very excited. Amaoneka ngati kuti mayi Jane Answer alibe chikoka kumbali ya ndale. As a personality, I will tell you and I will vouch on this point. Mwina pamene popo ndikuduleni kuti kuma running mate iko tiyapanga ndithu analyze bwino. Tibwere kwa Dr. Chaima, mwamva mmene afotokozera ndithu achunga. Tufuna tibwere kuma candidates, ma presidential candidates amenewa 5. Dr. Joyce Banda, Adil Chilungo, is it Chilungo? Chilungo, yeah. Daniel Due, Arthur Peter Mutharika, komanso
awa omalizira amene Amirwat Tobias timafuna mutiunikire kuti ma characters amene ali ndi ma qualities anji, how strong are these 5 leaders kuti atha kutilamulira ife ngati Malawi? Kwambiri ndinene kuti monga mudzi wa ma candidates achuluka chifana limbiko ndipo timanena apo koyambirira kuti adakabwera ndipo enawa akakwanitsa koma enawa sakwanitsa, kusonyeza kuti timayang'ana ndithu kwambiri pankhani ya ma qualities monga mene kunenera. Malonda ndi m'maso, kuti chinthu chigule umafuna uchione kuti kodi chikuoneka chili bwino, ichi ntatenga kupita nacho ku nyumba. Mwina mungoyandikitsa pang'ono kuti Amalawi akumveni ndithu bwinobwino. Ndiye anthu azidziwa kuti kodi magulako katunduyo ali bwino kapena sali bwino. Apa timayamikirana tundi ayana chombe kuti koma ndiye mauso atulusi jeketi apa mwamba mwayiona yokongola, kusonyeza kuti chinthu chabwino. Ndiye tikamanganaso pa mtsogoleri timanganaso ma qualities omwewo kuti kodi awawa ngati mtsogoleri atithandiza. Ndiye tiyambe mwina ndi Mai Joyce Banda chifukwa ndi amene anayambirira kudzapereka makalata. Tikuyang'ana kwambiri koyambirira pa agenda yawo kuti kodi chapangitsa iwo chidwi kuti apikisane nawo ndi chani pakati pa zibambo 21 chifukwa to ma candidates apereka mudziwa kuti akwana 20 amene atenga ma nomination papers ndi 22. Ndiye pa 22 po tiona kuti pali mzimayi mmodzi ndiye Dr. Joyce Banda. Courage chapangitsewo kuti apange zimenezo ndiye kuti she's a woman of great courage, ali ndi kudzidalira kapena tine kuti ndolimba mtima, akuona kuti angakhale pali azibamba apo koma ndikhoza kwasunthabe pamenepo. Tisayiwalenso kumbuyoko tikhoza kamba nkhani ya experience kuti ali ndi experience imene anakwanitsa kuyendetsa dziko lino ngati president kwa zaka ziwiri pamodzi ndi vice president wawo akhumboka chali amene so atengaso running mate this time. Ndiye tikayang'ana mmene anachitaso perform nthawi imeneja mu 2 years imene anali president wa dziko lino, anatipatsa challenge kunena kuti mundipatse 100 days mudza imeneja timadusa so mnyengo ngati mene Malawi akudusa pakali pano, koma within 100 days tinaona kuti chuma chinabwerera m'malo, madonors anamba kubwerera, komanso tikhozonena kuti mafuta amapezeka, ndalama zakunja zimapezeka, panachitika zambiri zimene zinaonetsa kuti akhoza kukhala mtsogoleri wabwino. Ndipo mmene mwina amatuka mboma zinthu zambiri zitasintha ndithu. Ndiye tikati tiyang'ane mwina pa running mate wa madisa vuzukuti zimenezo tiyambe kaye ma presidential candidates ndiye tichoke pamenepo tiomboke tipite. So kwa inu mukwaona kuti Dr. Joyce Banda ali fit kuti akhoza kulamulira dziko lino? Very capable. Ndonjezere nimafuna amenepo mawo kuti she can ably rule this country. She can ably rule this country because she ably ruled this country to the satisfaction of majority of Malawians. Amalawi ambiri anakondwera ndi ulamuliro wa Joyce Banda, akabaza wachi anayambidwa ndiwo, ugawa ng'ombe kucha kunali ndiwo, mafuta anabwera chifukwa chayo. Ndiye funso limene akufunsa wayana 2014 na Malawi sana akoni ngakhale kuti anali bwino kodi analuza chifukwa chani. Majority of the country analuza bwanji chisa. Ine ndi just number 2 koma number 3 ine ndi kunena on my analytical point of view, komanso kuyang'ana mbuyo kumene tinachokera. Mukakumbukira chisankho chimene chija anadandaula kuti aberedwa, ndiponso mukakumbukira tsiku limene amaulutsa chisankho late Justice Mbendera amalira mmanena kuti kudali malira amalira yani waje amalira mtundu wa Malawi fana zindikira kuti chisankho pena pachi chaberedwa koma chifukwa cha pressure zikungochitika kukhala motero. Ndiye ndimatha kumayang'ana pa zinthu zimene zinachitika ayambisatu nkhanina yovuta kodi chipani cha ku opposition chikhoza kukwanitsa ndithu kulowa mboma ndikubera ndithu mavoti. Mesa ku koti kuyankanena kuti tiye ndipite ku koti tikawerengereso chisankho. Usimukumbukira kuti nthawi imeneyo pamene warehouse yosungira zowerengera za chisankho yameke inaochedwa chifukwa chani? Chifukwa chaonera kuti kunali umboni ogwirika kumene kuja kuti Mai Joyce Banda I think wawina ndithu chisankho umapena pache zinthu
olimba mtima ndamene anakaucha zimezi ndiye tikukamba za kutekera kwa munthu wachizimayi ngati Joyce Banda amene ali very influential ngakhale sosakhala locally ngakhale so ku Africa worldwide ndi mtsogoleri ndithu amene tikunena kuti amene aja ndi othekera ndithu chifukwa kuthekerako ali nako. Ndikabwerera kupita mwina kwa tinaonanso nthawi imeneja Professor Arthur Mutharika and also Professor Arthur Mutharika inganena kuti anachitaso bwino kwambiri mdziko muno ngakhale kuti ina kuti revolt inachitika chifukwa chonena kuti ambiri amaona kuti iya kumezi kupita zinthu zaonjeza. Nthawi imeneja mukakumbukira Peter Mutharika anachotsedwa tumboma osakhala makufuna kwawo ya koma chifukwa chonena kuti kunali at least civil unrest mdziko muno, kunali ma demonstrations amene anaonongaso zinthu zambiri mdziko muno chifukwa chonena kuti ambiri samafuna utsogoleri wawo. Komano mmene tikhoza kunena ndithu kuti mmene Peter Mutharika ananena kuti achoka mboma ya kukhala nokuti tonse alliance yabwera ndi president Chakwera amalawi pano tikhoza kudzifunsafunsa kunena kuti kodi tikhoza kunena kuti zinthu zikuyenda bwino mdziko muno ambiri akuti ayi chifukwa chani. So mukunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika anachita bwino poyerekeza ndi pano kapena pa nthawi yawo yokha ifo nthawi imeneja timaonanso tu zinthu zimakwera. Ndinganene kuti anthu kuyerekeza kwawo akakhala nkumayang'ana mavuto amene analipo nthawi imenejayo anali mavuto ambiri makamaka pa zinthu za katundu kapena kukwera mtengo ma prices ambiri panopa kunena kuti abolaso nthawi ya Mutharika ichi njala kunena kuti abolaso nthawi ya Mutharika ichi mwinaso inu mumamvera zimenezi ine ndimamvera kwambiri ndimalankhulana kwambiri ndi anthu ndi ambiri amene kuti mwinaso bola Peter Mutharika mwinaso bola amayi aja koma pakali pano zinthu zikuoneka kuti mwina sizili bwinobwino kwenikweni. Ndiye tikanena pa anthu amene wachula wayana achunga ndikuona kuti anthu amene akhoza kuoneka ngati kuti ali ndi potential akhoza kukwanitsa kuchita bwino ndiye ndatsogolera awiriwo. Koma tikati mwina kuma running mate awo enawo ndi mundiuza kuti ngati mufuna ndapanga analyze pano ndapangire anachula kuti Daniel Duwe inu mukwaona bwa ayi ndi yawo ndiye nanga ngati meke na akana ine kuti ngabwino amene sali bwino ya ndiye ngati angathoka konza zinthu mwina akakonza koma ndokayika ngati akhoza kubwereraso nzijati manena kuti ulendoje ukamayambika timayamba mbiri koma ukamaliza amakhala wochepa. Ndiye mmodzi amene akuoneka kuti ngolephereratu kapena zavutiratu pa way to go ndiye ndadubelo. Timalize ndi Amiward Tobias mukwaona bwanji? Amiward Tobias tingane kuti ndi munthu wanzeru amadziwa chimene akulankhula mwayiwo muli value ndipo tikhozana kuti ndi asset ndithu ya dziko. Komano kuti mwina politically pakali pano tikhozonena kuti ali misplaced, is a misplaced candidate at the moment. Ngakhale ali nako kutekera kuna kuti akhoza kukhala mtsogoleri koma mwina nthawi yake ya utsogoleri si ino pakali pano chimene akhoza kupanga iwo wacha chifukwa choti ndi asset ya dziko lino la Malawi adzikhala ndi mphamvu kapena chidwi kugwira ntchito ndi anthu andale amene akugwira ntchito mboma pofuna kukonzekera kuti mwina boma likhale bwino kwina kusakuita gain experience ngati politician. Pakali pano sitinganena kuti is a politician ngati atafuna kuti tachule kuti is a politician ndiye tinena kuti is a novice politician chifukwa chona kuti sanafikepo kuti akhoza kuchita mobilize anthu mdziko muno nkuwatsatira kuna kuti ine president akuti anthu andisankha kukhala ineyo zimene sizingathekera. Pano mpozalankhula zinthu moona mtima mosashashalikana mwachindunji ndiye amene sangakwanitse olatachita kunena kuti yayi patseni madzi ndisambe kapena patseni madzi ndimwe ngakomoke ineyo ambiri ngati amene osangatani sangachite ya koma tikuyang'ana pa ma potential candidates ngati mmene tachulira muja Professor Arthur Mutharika, Joyce Banda, mwina kwina kuti kubwera kumene mayina ena sinachule kuti tachita analyze koma za Tobias Nowawa yeah is an asset koma not as a politician at the moment. Atandizire mwamva achunga mene ayambira atu achaima akuti Joyce Banda Joyce Banda akuti she's a capable woman akhoza ndithu kulamulira dziko libwinobwino. Professor Arthur Peter Mutharika akuti nawonso ali capable ndithu akhoza kulamulira dziko lino. Inu muti bwa poyamba ndiyambe ndi Joyce Banda siku loyamba ndikuwuzati kuti Joyce Banda
ndi mayi mmodzi amene ndale anaziyamba kale komanso sanangoziyamba kale anali munthu amene background yake ndiochita mobilize anthu amachita mobilize azimayi anali ndi bungwe lawo lija kumbukirani tipati nabiwe nabiwe so athandiza ndithu empowerment ya azimayi mayi amenewa anakhala ndithu influential muchipani cha even UDF anali mu UDF then later on nkuzafika ngakhale mu DPP